Ուրանալով բան չի փոխուի։ Մարդիկ կան, որոնք Աստծոյ գոյութիւնը կ'ուրանան։ Ուրիշներ դժոխքին գոյութիւնը կամ յաւիտենականութիւնը կ'ուրանան։ Ուրիշներ Քրիստոսի երկրորդ գալուստը կ'ուրանան։ Ուրիշներ դատաստանի մը գոյութիւնը կ'ուրանան։ Այս բոլորին հաւատաք թէ ոչ, տարբերութիւն չ'ըներ, այս բոլորը կան, եւ ձեր աչքերովը պիտի տեսնէք։